Lumbajong constituency keparlo Langkai Langso mate Langkaijan Inghan adong pathu aklam along kedamtang niphai 26 arni Karbi Students Association mate KSA Diphu District Committee lapen Langkai Langso Branch Committee atum pen patirpi ponsi hadak arat akesung keboi aphuthak rat thurpak pen kachesong. Bangso kachesong pon along KSA Diphu District amaiphu Jonasing Bey ahin pen japon linsi Inghan adong Prampre Langso Langve arong arat thurpak pen KSA long live, no road, no vote, no patta land, no vote, adui ahoi angthek thirthip bibeti ke netum sangse pusi ase kethe pen kachesong along hang taram pon. KSA long live! Langkaijan mate nelitum dak kedo ahavar along ihum ta medical sub center ave. Lasi keso kachelang pen chenglo, lo kacharli a-osomar atum kedam kevang. Anparta hithi kulat kedunji pusetame Diphu ansi vang nangji. Lasi prapjin pen Diphu kilu pho pen Langkai Langso kacheleng atovar mesen nangpi nangji. Kesung keboi ujo, keso ke-un-e, koson lone, nelitum nat lone kachelang dam nane kacheponji laso tovar kave ajok lo. Ik atum tovar kave ajok pen kechenglok ladak hedi do-olo dak. Ante ha labangso kecheng ahut ta laso atovar inut aphan le election pi vote pit pusitame nangpalepo, non anta nangpalele. Lapu ansi dokok. Sitame hedi ha la tovar pen chenglok, anke hala keso ke-un-e kachelang. Konat lo nelitum chelang ampo. Pu an kesung keboi thula. Nelitum kedo kethak adim Marat Longri Wildlife Sanctuary bibe aphrang penlo dak kedo a-Karbi akhei atum kedo ke. Lasi Marat Longri Wildlife Sanctuary papraisi Karbi Anglong Autonomous Council arlo kedo Land and Revenue asaikam pen Langkaijan ahavar kedo arat aphan longle apatta nangpivek nangji pusi ningje. Laso apot koipasi netum kachesong nangkok ma pulote ladak ke Marat Longri. Marat Longri ke 2005 aningkan si proposal kipi. Lasi laso aphrangsi ladak Karbi atum kedo. Lasi ladak a-Karbi aphan langplot pen laso council atum Marat Longri pu kabonaidet abangke netum Langkaijan havar along kedo Karbi arat atum ke mentune ta chedondun thekthe, chedondunde. Lapen ladak ke la 1990 laso along isi hini longle patta kipi ta ho ASDC a-government atum dolo. Puvoiphit setame non kedomi lapen ako laso arong along ta kipipe dopiklang longle patta ta. Lasi laso along netum kethirthip kedo along aphan pulote longle patta abang kenangsot. Lapen kedamtang 2019 aningkan council arlo aron re pen kedo kengsang aso atum aphan ahem arit tharle-et pen non anta KAAC ahin pen kelang kepangkre ajok non abangke Hojai District Gov atum pen puthot ketharle adim anta development atovar merihing nangklemthu-etlo. Setame ilitum council kachari atum thang kachingthur amo kipi thekthedet ke ningduklo pusi Langkai Langso ahavar arat atum pen ningjepon. 2019 aningkan eviction si aphrang Karbi Anglong Autonomous Council pen tovar nangbonailo. Puvoiphit setame laso tovar nangkabonai abangke nelitum labangso arat pen kipudam kangtung abangke eviction kevangji aphansi laso tovar nangbonaichot. Athe non eviction pardet pen ke ko-an tovar keheno ta nangbonaine. Seta langdam-e Hojai district non nanglitum media atum ta langdam-e Hojai district pen non eviction det pen ko-an develop ma, lapen Karbi Anglong anatthu ko-an develop ma, langdam-e nanglitum non dam-e. Hojai district anatthu ke eviction det pen non tovar ta nangle-etlo, lapen non current ta nangle-etlo. Sitame Karbi Anglong anatthu pen dak border arat aphan development ahormu kopisi nangkipi. Ajat ave. Lasi isi pen mathadam lote dak border kedo arat atum chetherak meme khangjang. Hojai district la Mumchom atum Karbi atum abangke nangkangnek choiloklo. Athe kopi pulo ma pute lapu Karbi Anglong pen ke thang development ahormu ta ave. Bang Hojai district pen ke development te development. Lumbajong aso ta phurui tukvervelo. Non ke Lumbajong aso ta kachingthursi kenangpo. Lasi non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik aphrang jongsi non kacharibom BJP asorkar atum tovar, longle apatta lapen adui ahoi kethirthip nangpachunpi thekthe pulote vote jokjelo. Lapen BJP aphan ke kilik kapachethang aphan campaign pavang longle pusi hadak arong arat atum pen ningje. Dak pen Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan pachinilo je Lumbajong aso ta non ke phurui tuk vervelo. Non ke Lumbajong aso ta kachingthur si kenangpo. Longle patta nangpo, tovar nangpo, lapen Hojai district lapen Karbi Anglong border. Non election aphrang jongsi nangjongdakde lapen lason thom akemang jongsi nangpachunpipe pulote nelitum non kevangji MAC election abang ke nelitum ke jok thekthelo. News report, Karbi Anglong Live.